Iyyaw ad nqeṣṣer. Yiwet n nnuba s taqbaylit i kun-ittawḍen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ɛli ibedd zdat taḥanut n baba-s, ikkat ɣef tewwurt. "Ldi a baba, eǧǧ-iyi ad kecmeɣ." Ṣṣut n baba-s yusa-yas-d am rrɛud iṭenṭunen deg idurar. "Acu ɣef ara k-ldiɣ tewwurt? Ɛni tebɣiḍ ad yi-txedɛeḍ tikkelt nniḍen?" "A baba," i d-yenna Ɛli, "ssutreɣ-ak ssmaḥ." "Yah," s-yenna baba-s, "acu d nndama-agi tendmeḍ armi tkecmeḍ rebɛa iberdan, tenniḍ-iyi ɛfu-yi a baba, dɣa tukreḍ-iyi? Ttuba ay ttqellibeɣ sɣur-k, s timmi, mačči kan s imi." "A baba, a baba, ldi-yi, wah!" Si lebda n ddunit, medden ttuẓumen, akken txedmem kunwi deg ccher-agi Remḍan. Acuɣef? Iwakken ma yella wamek, ad sen-iɛfu Rebbi, ad yeldi tewwurt n lǧennet fell-asen. Ad kecmen si ɣer zdat ɣer ṛṛeḥma-s. Acḥal iseggasen ayagi tuẓameḍ a gma? Acḥal ayagi tekkateḍ ɣer tewwurt n lǧennet? Akka i yella lḥal zik s yiwen n lǧens. Aseggas itbeɛ-d useggas, uẓamen, uẓamen, deɛɛun Rebbi, ṣeddqen. Lameɛna medden-nni rran-d s lexbar belli igenni yuɣal fell-asen amzun d nnḥas, ɛeqlen ulamma kkaten ɣer tewwurt n lǧennet, yugi ad sen-ijaweb Rebbi. Ɛeggḍen s terẓeg: "A Rebbi, acu ɣef nuẓam ur teẓriḍ ara? Acu ɣef nessanes terwiḥin-nneɣ ur d-terriḍ ara ddehn-ik?" A Rebbi iceggeɛ-asen awal s nnbi Icɛaya, yumer-as i nnbi-nni ad asen-issefhem i medden-nni belli ulamma tebɛen leɛwayed n ddin s unṣaḥ, mazal ur ṭṭixren ara ɣef lbaṭel ay xeddmen kul ass. Rebbi yenna-yas i nnbi Icɛaya: "Ɛeggeḍ s taɣuct-ik, sɛa ṣṣut-ik am lɣiḍa, xebber i lǧens-iw s ddnub d lbaṭel-is. Ataya, ur uzzil ara afus Rebbi ad isellek, la ẓẓay umzuɣ-is ad isel. Lameɛna d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Rebbi-nwen, d ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is iwakken ur awen-isell ara. Xebber-asen i lǧens-iw," i d-yenna Rebbi i nnbi Icɛaya, "xebber-asen d ddnub-nsen i ten-iferqen yid-i." Rebbi d tafat, ddnub d ṭṭlam. Ur ttemǧazin ara tafat d ṭṭlam. Aytmaten d yessetma, mačči d bu mexluḍ ara iqablen lbaraka seg yusawen. Rebbi iqqar-as mkul yiwen ay ucbiḥ n berra. Amek i yella wul-ik? Aytmaten d yessetma, ilzem-aɣ akk ad nessuter iman-nneɣ acu-t ddnubat i aɣ-iferqen d Rebbi. At lǧens-nni n zik, ulamma tebɛen leɛwayed n ddin, seddaw lxir-nni i xeddmen, ugin ad serrḥen i ddnubat-nni yellan deg wulawen-nsen. D tidet, deg berra banen d iḥeqqiyen zdat medden, tebɛen ddin akken i sen-ilaq. Lameɛna, akken i d-yenna Sidna Ɛisa yiwet tikkelt ɣef kra n wat ddin am nutni, llan am izekwan ijeggren, iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna zdaxel ččuren d iɣsan n lmegtin, mkul ṣṣifa n lwessex. Ddin ilha, lameɛna ma ur d-ittas ara seg wul, ulac ṣṣeḥ. Ma ur iṣfa ara wul-nni, ulamma lḥasanat ttilin, ula d lḥasanat ttilin zdat Rebbi, am iceṭṭiḍen yumsen. Ɣef wayagi i d-yuɣal nnbi Icɛaya, bab tasa, iẓewwer. Inna-yasen ɛinani i wat lǧens-nni ssebba ɣef ugin ad asen-iǧaweb Rebbi, ad ldin igenwen, ad yesmar fell-asen lbaraka-ines. Iḍ-agi, aytmaten d yessetma, bɣiɣ ad awen-ɣreɣ s lmaḥiba seg wawal Rebbi, acu d ddnubat iferqen lǧens-nni d Rebbi-nsen, iwakken ma yella wamek, ad tɛeqlem ula d kunwi acu i ken-iferqen d Rebbi-nwen deg wussan-agi Remḍan. Acu ɣef ur nuẓam ur teẓriḍ ara i d-nnan? Acu ɣef nessanes terwiḥin-nneɣ ur d-terriḍ ara ddehn-ik? Amezwaru, alaxaṭer deg wass Remḍan-nwen, i d-yenna Rebbi, txeddmem ala lebɣi-nwen. Acu d lebɣi-nsen ɛni? D lebɣi-nsen ad tebɛen lɣaci, ad uẓumen akken xeddmen medden akk lweqt-nni. Ur ḥeznen ara, ur tuben ara ɣef lbaṭel iffren deg wulawen-nsen. Ila win ara yinin ala, ala, Remḍan iwɛer, ɛni d lebɣi-nneɣ ad nuẓum? D tidet ur yeshil ara ad teqqimem s tul n wass mebla lqut d tissit. Lameɛna acḥal tettmennim ayen n lɛali ara teččem deg yiḍ, kunwi d imeddukal-nwen. Deg yiḍ tettum laẓ-nni n wass s ṭṭaqa n tuččit yellan ɣef ṭṭabla. Ɣef wayagi i d-iceggeɛ Ṛebbi lexbar i lǧens-nni zik, yenna-yasen: "Deg wass Remḍan-nwen txeddmem lebɣi-nwen." Ṛebbi iqqar-aɣ-d akk: ma tettuẓumem, xedmet-tt s timmi, mačči s yimi kan. S tuba, mačči s uqemmuc. Acḥal i yefhem Ṛebbi ulawen n medden. Yenna-yasen i wat lǧens-nni: mačči kan tetebɛem lebɣi-nwen lweqt-agi. Aql-akum ɣef umennuɣ d umqelɛa ay tettuẓumem, alamma tewtem s lbunya d ccum. Ass-nni ur tettuẓumem ara akken ara d-slen ṣṣut-nwen yusawen. Ɛni d wagi ay d Remḍan i yi-ɛejben, i d-yenna Ṛebbi, ass deg yessanes tarwiḥt-is bunadem? Ɛni ur izad ara leɛyaḍ d umučečču d zzɛaf deg ccher n Remḍan? Deg ccher-nni i izad lxedma n ijandarmiyen, argaz isessen ddexxan d ccemma yewɛer fell-as deg Remḍan ad iḥerrem iman-is ɣef leḥwayeǧ-agi, dɣa deg ssuq, di lbiɛa u ccreɛ, deg uzniq, ulac lehna merra. Tamɣart illuẓen, acḥal d abrid ad tewwet tislit-is, ad tekkes akken i zzɛaf ilan deg wul-is. Leḥwayeǧ-agi merra, aytmaten d yessetma, d ddnubat i aɣ-iferqen d Ṛebbi-nneɣ, armi yugi ad isel i tiẓilla-nneɣ, yugi ad iqabel anṣaḥ n wid itebɛen ddin, amzun iqqar: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik?" D tidet, deg berra medden-nni n zik am tura, ttẓallan, ttuẓumen, lameɛna acḥal d abrid ulac tuba, tidet deg wulawen-nsen, ur sɛan ara lebɣi ad ttaxren ɣef lbaṭel d lxedɛa i tebɛen. Ulac ula d axemmem ɣef wass lḥisab, tebɛen kan lɛadda n tmurt. Ɛni ur yelli ara akken yid-m, ay uletma? Ddnub iɣleb akk medden, ddnub issames ul d iɣen. Issaweḍ-d lḥakuma ɣef imednuben merra. Ṣfu ulawen n yimdanen, deg uɛdaw sellek-iten, sekcem-iten deg ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni. Deg lmital i awen-ḥkuɣ di lebda nnuba, Ɛli yewwet ɣef tewwurt i wakken ad s-yeldi baba-s. Lmumnin n Ṛebbi ttuẓumen, ttẓallan, ttseddiqen, amzun kkaten ɣef tewwurt n lǧennet i wakken ad sen-yeldi Ṛebbi. Lameɛna am akken baba-s n Ɛli yugi ad s-yeldi i mmi-s yeṭṭalben ssmaḥ, mebla ma yektub, akken i ula d Ṛebbi ur yezmir ara ad aɣ-yessekcem ɣer ṛṛeḥma-s armi d-ikkes ddnub-nni i aɣ-iferqen yid-s. Lḥemdullah, imi i aɣ-d-ittak timerjut s kra lexbar i d-ixebber i lǧens-nni zik s uqemmuc n Nnbi Icɛaya. Ixebber-asen ɣef yiwen ara yilin d amehdi, d amhuddu gar-asen d Ṛebbi, gar-aɣ ass-agi d Ṛebbi. Ataya imeslayen i d-ifka Ṛebbi i Nnbi Icɛaya, ttilin di lektub fell-aɣ armi d ass-agi. Ittwakteb Ṛebbi isseɣli-d fell-as, ɣef umehdi-agi, lbaṭel-nneɣ akk. Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yemmut, iwwi ddnubat-nneɣ f iman-is, ittwajerreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, nwen, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ, nwen. Leɛquba i aɣ-d-ittaken lɛafya, i awen-ittaken lɛafya diɣen, teɣli-d fell-as. S umḥeqq-is neḥla, s umḥeqq-is ara teḥlum ula d kunwi, aytmaten d yessetma Leqbayel. Ma tumnem ayen i d-yenna yiwen n ṛṛasul, mi yeẓra s wallen-is Sidna Ɛisa Lmasiḥ zdat-s, yenna-d: "Walit! Ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit." Ataya lbaraka tameqqrant i d-iceggeɛ Ṛebbi i mkul yiwen deg-wen iḍ-agi. Amehdi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, immut ad ikkes ddnubat-nwen, ddnubat-iw nekk, iwakken ad ikkes ayen i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Akkenni, ihegga abrid swayes nezmer ad nuɣal ɣer Ṛebbi s tuba. Ɣef wayagi, win ittuẓumen, ilzem-as, amezwaru, ad iqirr s ddnub-is, s tuba. Ad s-yini i Ṛebbi yumen Lmasiḥ immut, ad s-imeḥḥu ddnub-is. Dɣa ad iqabel imiren lɛafu Ṛebbi f wudem n Lmasiḥ. Ad as-ittunefk s ttaḥqiq belli isem-is ittujerred di tektabt n yizimer Ṛebbi, ara yettwaldin ass-nni aneggaru. Nessen ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt-nni. Ad yettwaf isem-ik di tektabt-nni a gma? I kemmini a weltma? Seg igenni Sidna Ɛisa yusa-d izdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ asmi yemmut ɣef usɣar. A Ssid Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas lmumnin gar wid yellan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Ɛni mazal teqqarem a Ṛebbi, acu ɣef nuẓam ur teẓriḍ ara? Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli win ittuẓumen ilaq-as mačči kan ad iḥerrem iman-is ɣef lqut d tissit, lameɛna ilaq-as diɣen ad iḥessis i wayen i s-iqqar Ṛebbi. Ataya Remḍan i yi-ɛejben, i d-yenna Ṛebbi, freq aɣrum-ik d wayen i win illuẓen. Sekcem s axxam-ik imeɣban mebla aseddari. Ma twalaḍ yiwen d aɛeryan, sels-it, ur reggel ara ɣef lmital-ik. Ṛebbi yettamer-as i win ittuẓumen ad ixdem lxir diɣen, mačči wakken ara yerbeḥ ttwab iman-is, lameɛna ad t-ixdem seg wul ittcekkiren Ṛebbi ɣef leslak-is deg Lmasiḥ. Aṭas i awen-nxebber iḍ-agi ɣef Remḍan i iɛejben i Ṛebbi seg wawal Ṛebbi. Yaw ihi, ad nejmeɛ irkul ixemmimen-nni, ad nmekti fell-asen, ad ten-nexdem. Amezwaru, Ṛebbi issuter-aɣ ad nqir s ddnub yellan deg wulawen-nneɣ. Imken ddnub-nni n bunadem ittzuxxun deg lḥasanat-is. Imiren, ssuter-as i Ṛebbi ad k-iɛafu f udem n Lmasiḥ, uɣal ɣer Ṛebbi s tuba. Dɣa ssuter-as i Sidna Ɛisa ad ibeddel ul-ik, ad k-yerr am Ṛebbi ilan d ḥanin d ṛṛaḥim, iẓẓayen f urfan. Dɣa am Ssid-ik Lmasiḥ, ad tebɣuḍ ad txedmeḍ lxir i wid i k-d-izzin. Ad kemmleɣ nnuba s yiwen n lmital i d-yeḥka Sidna Ɛisa ɣef sin irgazen i yulin ɣer lǧameɛ n Bit Lmuqeddes ad ẓallen. Yiwen d Buddin, wayeḍ d amkas. Buddin ibedd, ittẓalla akka deg yiman-is: "A Ṛebbi, cekkreɣ-k imi ur iliɣ ara am imdanen nniḍen ilan d ixeṭṭafen, d imesbaṭliyen, d arraw leḥram, neɣ am umkas-agi. Ttuẓumeɣ sin iberdan i ddurt, ttakeɣ leɛcur lfayda n wirkul." Ma d amkas ibedd mebɛid, isetḥa ad yerfed ula d allen-is ɣer igenni, lameɛna ikkat idmaren-is, iqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi, imi nekkini d amednub." Yenna-d Sidna Ɛisa: "Qqareɣ-awen, amkas-nni iṣubb-d s axxam-is ittuzekka axir n wayeḍ." Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Yenna-d Sidna Ɛisa: "Kul win yettseɛlayen iman-is ad yettwanez, win yettanzen iman-is ad yettuseɛli." Win yesseɛlayen iman-is am Buddin-nni di lmital, ur yelli ara d win ara iqabel Ṛebbi. Tella yiwet tektabt s taɛrabt ara ceggɛeɣ i win ara iketben ddurt-agi. Isem-is Deg umkan-iw nekk, Au lieu de moi. Ihi, ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s teqbaylit. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret taktabt-nni s taɛrabt, Au lieu de moi, deg umkan-iw nekk. Ɣurwet ad tettum lɛelwan-nwen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nerr lǧawab. Waqila lǧemɛa i d-iteddun d aneggaru deg Remḍan, ad nehḍer diɣen ɣef Remḍan. Acuɣef ur ttuẓumen ara wid itebɛen Sidna Ɛisa? Ihi, ma tebɣam ad tissnem acuɣef, ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef 10:30 deg tmurt, 11:30 deg Fransa, ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ay atmaten d yessetma. Ccix, Yidir d Werdiya, nettsellim fell-awen akk. Azul.